ICDS ni samungo gwdaljak Anganwadi ni samung khlainai tei assistant rokno gratuity rinani nangnai. Sangrong salo kaisa gosimungo haste haphangno abo hai kheno saklai rikha Tripura High Court. A salo Tripura Kuchuk Dorbar Nokni Justice S Dotto Purkayastha o saklai rikha. Aboni ulo tesa khuk kengmani nukjakha Advocate Purushottam Rai Barman no. Bo saklaikha Anganwadi tei assistant rokni bagwi Payment of Gratuity Act applicable. Tei Anganwadi ni samung khlainai tei assistant rok retirement ni ulo gratuity applicable. A salo bo gosimung rikha Tripura High Court ni Justice S Dotto Purkayastha. A salo Advocate Purushottam Rai Barman teibo saklaikha, a gosimungni ulo Anganwadi ni samung khlainairok belai kheno tongthoklaijak. Borok raidani kahai kheno sanmungrok mankha. আজকে একটি মামলায়, যে মামলাটি 20 জন অঙ্গনওয়াড়ি কর্মী সহায়িকারা করেছেন, সেই মামলায় মাননীয় বিচারপতি এস দত্ত পুরকায়স্থ স্পষ্টভাবে বলেছেন, অঙ্গনওয়াড়ি কর্মী সহায়িকারা অবসরের পর গ্র্যাচুইটি প্রাপ্য, The Payment of Gratuity Act তাদের ক্ষেত্রে প্রযোজ্য। এই রায়ের ফলে এই রাজ্যের সমস্ত অঙ্গনওয়াড়ি কর্মী সহায়িকারা উপকৃত হবেন এবং তাদের দীর্ঘদিনের বঞ্চনার একটি সমাধান হলো। তারা আইনের দরজায় এসে অধিকার আদায় করতে পারলেন এবং এটা তাদের কাছে অত্যন্ত খুশির খবর এবং আইনজীবী হিসাবেও আমরা খুশি যে অঙ্গনওয়াড়ি কর্মী সহায়িকাদের পক্ষে দাঁড়িয়ে আমরা তাদেরকে একটা বিজয় দিতে পেরেছি। A gosimungni ulo Anganwadi ni samung khlainairokno retirement ni saltham chini bisingono gratuity rinani nangnai. Satai kwlaio 2021 bisio Supreme Court ni kaisa gosimung saklaimani Anganwadi ni samung khlainairok kaham kheno samung khlai tongkha. Borok gratuity applicable. Supreme Court ni a gosimungni ulono hasteni joto retirement Anganwadi ni samung khlainairok haste haphangni thani gratuity rinani bagwi sanlaimung khlaimani, phiyaba a rangrok borok manliyani bagwi Kuchuk Dorbar Nogo thangwi mamla khlaikha. Bureau Report, Kokkhorang.